EcoJ Ekoprint Jogja merupakan salah satu galeri dan tempat produksi berbagai produk ekoprint, termasuk kain, fashion, dan produk berbahan kulit. Mereka menggunakan teknik ekoprint yang memanfaatkan dedaunan, bunga, dan ranting pohon untuk membuat motif pada kain. EcoJ secara aktif menyelenggarakan workshop dan pelatihan ekoprint. Mereka sering bekerja sama dengan berbagai institusi seperti universitas dan sekolah, serta komunitas lain untuk mengajarkan teknik ekoprint kepada masyarakat luas, termasuk ibu-ibu PKK dan guru. Ini juga menjadi salah satu daya tarik wisata di sana. Alat dan bahan yang digunakan di sini ada palu, plastik, tote bag sebagai media utama, dan juga dedaunan. Sebelum membahas langkah pembuatan, ekoprint merupakan suatu teknik mencetak motif pada kain atau bahan lain menggunakan pewarna alami dari tumbuhan. Jadi alih-alih memakai tinta kimia, ekoprint memanfaatkan pigmen warna yang ada pada daun, bunga, batang, atau bagian tumbuhan lainnya. Prinsip dasarnya adalah mentransfer pigmen warna dan bentuk dari tumbuhan ke kain melalui kontak langsung dan proses pemanasan. Selanjutnya, kita masuk ke dalam langkah-langkah pembuatan. Untuk langkah-langkah pembuatannya, ini tergolong mudah. Setelah semua bahan dan alat sudah terkumpul seperti yang sebelumnya sudah dijelaskan, langkah pertama yaitu daun atau bunga segar diletakkan langsung di atas media, seperti contohnya ini saya menggunakan tote bag, kemudian dilapisi dengan plastik atau kertas tipis, lalu dipukul-pukul secara merata menggunakan palu atau benda tumpul lainnya. Nah, proses pemukulan ini akan memecahkan sel-sel tumbuhan dan mengeluarkan pigmen warnanya langsung ke serat kain. Untuk karakteristik hasilnya, cenderung memberikan motif yang sangat detail dan tekstur alami dari daun. Namun, warnanya mungkin tidak seintens teknik kukus atau rebus dan kurang tahan luntur jika tidak difiksasi dengan benar. Teknik ini lebih cocok untuk proyek-proyek kecil atau eksperimen. Lalu ada teknik fermentasi daun, dan yang terakhir ada teknik boiling atau rebus, atau yang bisa disebut juga sebagai iron blanket. Yang dimana masing-masing dari teknik pembuatan ekoprint tersebut memiliki keunikan masing-masing dan karakteristik yang unik pada hasilnya. Teknik memukul atau hammering, atau bisa disebut juga sebagai pounding, memang seringkali lebih diminati, terutama oleh para pemula atau mereka yang mencari proses yang lebih langsung dan cepat. Ataupun mungkin alasan lainnya, yang pertama karena kemudahan dan kesederhanaan bahan dan proses yang cepat. Yang kedua, karena hasil motif yang detail dan jelas karena proses pemukulan sehingga hasilnya presisi. Yang terakhir, karena sensasi proses yang menyenangkan. Terdapat sensasi kepuasan saat hasilnya sesuai dengan setiap pukulan.